เดินทางไปหาดใหญ่โซนที่1มีอีกไหมคะขอบคุณสำหรับการประชาสัมพันธ์ในคนที่2ในคนที่2ด้วยกันกับยื่น32ในเที่ยวบินเกียร์ที่316 AT3 ยังคงซึ่งทางหรือท่ากับที่สวัสดีครับ thank you ครับ Hi, good morning. Good morning welcome aboard Yeah. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning welcome aboard Safety, please fasten your seatbelts. Adjust your seats to an upright position and close your tray tables. Mobile phones must be switched off until you are inside the terminal at your destination. May we remind you that this is a non-smoking flight. We wish you a pleasant flight. Thank you. Gentlemen, as your safety is our concern, we will now demonstrate to you the safety features on this aircraft. We ask for your full attention to the cabin crew in front of you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง This is your seat belt. วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่นโดยดึงที่สายรัดเข็มขัด To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap. วิธีการปลดเข็มขัดเอาสตางค์โทรศัพท์มือถือรวมถึงเอกสารการเดินทางในกระเป๋าเก้าอี้ด้านหน้าที่นั่งและบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะออกจากเครื่องบินครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, please check once again on your seat pocket and the overhead compartments for valuable items such as wallet, passport or electronic devices. Kindly ensure that you have all your belongings with you. Thank you. ท่านผู้โดยสารทุกท่านคะ